Riba mi proposishon, Raad van Minister a bai djakuerdo pa introdusí tax credit. Kiko ta tax credit? 53 mil yu di Kòrsou tin un debe di belasting di ménos ku 2500. Tax credit ta duna oportunidat pa skapa di un tiru di e debe di belasting aki. E tax credit ta konta pa bon pagadó di belasting esnan ku semper a hasi nan aangifte i a kumpli. Tax credit ta yuda belastingdienst hasi un limpiesa den su file. Paso nos ke konsentrá nos tempu i energia i bai kobra e piskánan gordo. Kaminda tin vèt einan belastingdienst mester bai focus pa kobra sèn. I laga e hòmber chikitu ku un debe di 500 florin, 1000 florin, 2000 florin na pas. Pronto nos lo informá mas detaye tokante di tax credit. Keda pendiente.